Ярэби, Руслан, быдапӏэм къыпытӏысхьар гурыӏуэгъуэщ, ауэ быдапӏэр щагъэувам щыгъуэ а быдапӏэм и ӏэгъуэблагъэм зыгуэрэ имысауэ пӏэрэт, зыгуэрэ щымыпсэуауэ пӏэрэт, хьэмэрэ щӏы ӏэнэщӏым къакӏуэу иращӏыхьа? Абдей зыри щыӏа абы и ӏэгъуэблагъэм къриубыдэу къыхэщрэ ар зы щӏыпӏэ дей? Абы тепсэлъыхьар Думэн Хьэсэн мыгъуэщ. Мис а Налшык и къежьапӏэр мыращ жиӏэуэ, минрэ щибл гъэхэм зэрагъэӏэпхъуар теухуауэ сытуэ. Арати, ӏэджи ауан ящӏа, тепсэлъыхьа, Думэным абы пцӏыуэ ищӏащ жари икӏи. Иджы абы ищӏар зэрыпэжыр къызыхэщыр Ермоленкэ жери икӏи музейм и нэхъыщхьэ диӏа дэ. Налшык лъэпкъ музей зэзгъэпэщар, япэ зезыхьар, ар зыӏыгъар мо революцэм ипэкӏэ къежьэри ар Ермоленкэр мо революцэ нэужьым советский властым хэту а музейр зезыхьа щыӏэщ. Иджы абы тхыгъэ иӏэщ. Статья цӏыкӏу, кӏэщӏуэ, тепсэлъыхьуэ. Арати, абы жеӏэж, етхыж. Мы хъыбархэр зэхуэсхьэсащ, жиӏа сэ мы Налшык дэс урыс солдат нэхъыжьхэм, ну, солдату щыта нэхъыжьхэм сеуэршэрылӏащ, жиӏа, хъыбар зэхэстхащ, жиӏа, хъыбар зэхэсхащ, жиӏа. Мыбы Налшыкыр къэтӏысын ипэкӏэ адыгэ къуажэ, къэбэрдей къуажэ щысащ. Абы мэжгыт къыбгъэдэтащ. А мэжгытыр, а мэжгытым и пӏэм урыс чылисэ мис иджысту имытыжырт. Танцзал абы и цӏэр иджысту щытым. Аращ, ара дыдэщ. Мис абы ипэкӏэ абдей мэжгытыр щытащ, жаӏэу жаӏэжт, жиӏа. Ар абы нэ нэхъ гъэщӏэгъуэныжращи, абыхэм жаӏэт, жиӏа, а мэжгытыр ящӏын ипэкӏэ а щӏыпӏэ дыдэм тхьэлъэӏупӏэ итащ, жарикӏи.